Mage. Mage nga. King no. Hello. Kungliangmei akhou nai cho? Ravguangc khou na nang lwm pwkhou, kalarian khou nganglou tho. Ramh guayna taanv ngam puni. Bible khou thanna nai e. Suai dat lakmei larian e. Kunglangmei taanv ngam mak lakmei kakhang thu khat sini mak ge. Ngam lakmei twmei ti hei kamei thu thay zat mak ge. Aniu rui kabiak liangna kalat khou lwm chang pwkhou, mak ge ngam makmei twmei. Ravguangc khou nang lwm pwkhou, mak ge ngam makmei twmei. Kalarian nang lwm pwkhou, king o Ravguangc than bam e. Kunglangmei akhou nai cho? Ravguangc khou nang lwm pwkhou, kalarian khou nang nganglou tho. Ramh guayna taanv ngam puni. Ramh guay ngam tu rana de. Twmei hei kalarian e. Nang lwm thu kalarian hei nang khang rui tiilou tu the. Taanv ngam lakmei srimmei taanv, kamei taanv khang dialou the. Kalat hei suai zat mak ge twmei niw thanna thay e. Mak ge ngam makmei twmei. Ravguangc khou nang lwm pwkhou, mak ge ngam makmei twmei. Kalarian nang lwm pwkhou, king o Ravguangc than bam e. Kunglangmei akhou nai cho? Ravguangc khou na nang lwm cho? Kalarian khou nganglou tho. Ramh guayna taanv ngam puni. Ravguangc tuang latryan guay hei kasa lakmei rungsei e, lwmsimei pingmei puan zing, liu ranna liu guang pwkhou, kalatryan guay khou lwm tho. Ravguangc tu suai makmei e, kamei rui niw ta damclou, kabaanc khou ram guay nai e, mak ge ngam makmei twmei. Ravguangc khou nang lwm pwkhou, mak ge ngam makmei twmei. Kalatryan nang lwm pwkhou, king o Ravguangc than bam e. Kunglangmei akhou nai cho? Ravguangc khou nang lwm tho. Kalatryan khou nganglou tho. Ram guayna taanv ngam puni. Zu na sa. Kulaumei pu. rui ni katuang zauzian hei. Akhang rui e, khangloumei tei. Guangna thuanc ku di kho. Niw guloumei pu ta. Kata thuanc ku mak ge thei. Neihlamei mak ge. Kandih puat ta ai phu khwan e. Kandih lungcchungpui bam mak ge. Hei kandih rui ata tineihla ngam mak ge. Zauzian rui ata kau. Han guang dat khang kau e. Hei sw ni katuang zauzian hei. Akhang rui khangloumei tei. Guangna thuanc ku di kho, niw guloumei pu ta. Kata thuanc ku mak ge thei neihlamei mak ge. Ai guang dat the, guloumei pu. Han guang dat the, ai nang pam khou. Ai rui huayneymei guay nang rui dawlou e. Alung khou tiilou e. Tingsaeng ringmei latryan. Hei sw ni katuang zauzian hei. Akhang rui e, khangloumei tei. Guangna thuanc ku di kho. Niw guloumei pu ta. Kata thuanc ku mak ge thei. Neihlamei mak ge. Di ta hei di zianna kana pou tiilou ti the. Paap kuaklou khang kapanty tii patlou the. Meic guay gut nuh khang ringhpui sang laalou the. Poubauhmei ta thuan e. Kaguanc ti guay sw diu. Poubauhmei ta thuan e. Meic guay neihla kan diu. Guang o, Heipung Ravguangc khou na Jisu paan rui. Kata thuan e, kamei tandai talou the. He zay rui liuloumei, thuimei, thuakloumei. Lwmloumei kathui khang Ravguangc latryan e. Khuaydaihpuimei sini lwmlou sangpuimei. Kuakloumei kiu Jisu khou rui laatow e. Poubauhmei ta thuan o. Kakhwan dih guay sw diu. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan diu. Guang o, Pu Ravguangc khou na Jisu paan rui. Kata thuan o, kamei tandai talou the. Kaipouc Ravguangc khou suaihiammei khou, tingkauh thangc ringcna bammei aniu Pu, nang zanc hymdaih tei thuanc ku e. Nang rui tialou khana sai e, aniu khang tingthan neimei gaymei panty than tiilou khana, aram chaengdai namzuan kaanv pat tu ngai latkuan tuang service gaymei laalou the, kala ni laalou the. Hello, hello, hello. Indian tuang khwang ganv ni laalou dana. Hello, hello. Mi tuang khwang ganv kaganv si thaymei ganv khou Ringhpouc Ravguangc, nang baanc khou selou e, nang rui kaipouc twna khalou o, Poubauhmei. Mi tuang khwang ganv khou Poubauhmei, nang tuang gaychamv salou nimei akhatni kage naimei lu lat sualou nimei guay, kambu guay khatni kaipouc khou nang khalou o. Aniu kandih mbaanv pumc zat tei pumc swna aniu ding sa bam khwan se, aniu daeng khou nang tuang baanc sa rui ding chamlouna tisa tisuanlou o, Poubauhmei. Nang tuang gaychamv dinc pat pui kang khou tulou nina guang dungclouna bammei nzian nunc tuang lungning kakham ni laalou o, Poubauhmei. Nang nzianmei tuang mei kaeng ta zauc keylou, nang bam duanglouna, thowkumh maansei lungning tanna bam guay ti kalailou khang, thei hanna bam guay ta ti kalualou dat khang, lwm makmei guay ti lwmlou dat khang nang tuang gaychamv khou rui laatowmei tuang khwang ganv sw di khang nang rui suaihiamlou o. Hei pi tuang khwang ganv hei kahow tha kum sanna luailou makpui san khou, nang baanc sa rui gaylou o twna ringcsuangmei kaipouc Jisu zanc khou nai tuang the. Jisu zanc khou. Amen. Praise and worship team, zay sui zay zayloumei, khatni mi tuang lanc patmei tuang ravsuai, sui suina suailoumei, mi tuang pastor kaniw guay khou, mi tuang suaihiam bum nai sw kani thu, kaniw ta thuanc ku the. Tau tu mathangc ta kai dar kho, tau ta kai ni tuang mung hei ai huna pa kalou rey puni. Tau mathangc ta kai dat khang, Nugailulu Mary Immaculate Church Choir, Singkha Ganv Committee khang, song presentation Gaynamlung, Katgutmei Ravsuai, Thundapou Gangmei Deacon CNCC, Duangay Lasa, Changdailun, Chunchamphuam Assam, Nugaimeilu Women Society Changdai Baptist Church, Bible Chiampammei Chadelung Panmei Deacon Dugailung Baptist Church, Gaychamv Chamdenpou, Latpi Khrista khou nthuihmei thuakloumei, presentation ganv, Piangmeilu, Hymdailu, Phatthumma, Suina Padeih, kakhou ai nthuih the. Piangmei ravsuai, Mathiu Huayneina, Nimloumei, Tagupou Kamei, Assistant Pastor, CNCC. Tau ta kai nunc tuang duan the. Kumna tau mathangc ta kai ra kho. Nugaimeilu Mary Immaculate Church Choir, tau kaganv hulalam the. Aniu ruina sualou nimei lu zanc ruina, khatni Bible ruina, Israel ta thuakloumei Ravguangc. Mi tuang lu hei, aniu ruina nzianmei, Oja Gailindung Sebastian, Mary Immaculate Catholic Church khou bammei, meic guayna ra thay bammei ti e, kamei ruina, sei kum 2025 tuang Passover ngai khang rui twna, kalung gutna, katuang taanv tinmei azuh guay ta galou ruina hei lu hei Passover khou suan khang twna kamei rui compose swloumei tuang lu the. Aniu mi lu hei suan sui suan gay ngam ku lak ge, kummei cho tiki, nzianlouna, guang bammei maansei kaguay, kabah ta zauc suina zauclou pu o twmei kumna sa ni tuang the. Kumna, Gailelung Sebastian twmei tini, maansei sing sing hu khou, thuanc ku ding the, Mary Immaculate Catholic Church zaeng ruina asei ruina salou pui tuang the. Kaguay gaymei, kabah gaymei, twna gaymei, gaanv gaymei guay rui, katow Ravguangc hu khou, aniu masei guay hu khou, samsuina saloumei, Immaculate Catholic Church Choir, kaniw guay khou Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kan diu. Ntaw mathangc lou ta kei da khou, sengkha ganv nai the, kumna volunteers guay tei, kumna kakha khang, guang dinglou kan ni thei, kakha na bam khou tei aniu khang, nu presentation, Benamlung Pamei kamei rui na, nu guang swlou kan ni, kumna tatna bam khou, volunteers guay tei, aniu ready sw bam khou, aniu khang, nu present sw ni kani kumna guang suan khang chandan nang bam the. Passover Program Committee rui ni, akhang ni kum kum mei khang kan khou, ai stage perform sw bam, perform sw bam mei tei, ma wo lo nai ti bu tiang kha. Kani thing sw e, kalam tu, nangniw tuang rasuai, suai na, suai na, students, twna tatna bam guay, nangniw kalumlou, suai lou bam e, taw lou bam e, kumna, nangniw tuang rasuai ma, ma, kalumlou ti, tu, ni, ni, atuang lu san na ta prayer, Celine Dion le, Angel Joshua, Son Roy, aniu, arana sw bam, kanei sw bam, arana sw bam tuang, ni, ni, lu, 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 ni, sw bam. And what's where we go. And help us to be wise in times we don't know. Let this be our prayer, just like every child. Lead us to a place mixed with your grace, to a place where we'll be safe. Alung khou bam ni, ni bam bam khang rui. CNCC kamei guanglou puni. Kumna huayney kani thei, kakhat kabammei volunteers guay tei, nangniw bam bam khou tei, mata khat dinglou kani thei, aniu tuang deacon rui na, siang khat khou kalumlou puni tho. Thanmei, Ravguangc lat king chamlou tho. Hebrew rui hymei, 13 tuang 16. Kumna sa e, gay taanv taanv khang, khatni nang khou naimei tei ganvzina, piu khang amu riu, mi hei Ravguangc khang pianmei thaengpui puat pat tu e. Ravguangc ta chakhwang swna guayna tingkum kailou e thei, hei za chanei na, puan pan kalumlou ne, kalum khou. He, Nkiu Ravguangc, kandih kaguay ta damcloumei, duipui kataanv khou na bammei, khatni kandih kaguay ta khou na bammei, duipui guay kai khou, Ravguangc, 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 kaipouc guay kai khou, khatni tingdai dai kaguay kalou bammei Ravguangc, nang ta aniu thuanc ku e, nang ta aniu champou e, nang ta aniu kalum e, kazaeng thu nang hei aniu khang pey gay e. Asei kaumei tuang tingmik khou, Ringhpouc Ravguangc Jehova, bu zaeng kum ru, kum tingnaina sina kum, January kabu khou hei, tingdai dai kaguay, neic pat neic kai, duipui duiba, tatamlou lana, hei hei tingdai kailuangc khou guang kariu dat lana, Ravguangc nang ta aniu Ravguangc sw kani the, nang ta aniu kalum kani the, nang ta aniu sanruai sw ni the, twna sei lungding gaymei, thukmei, khaumei, laloumei tuang tingmik the. Ravguangc nang zanc hymdaihna sw kandiu, kumna tuang khumgay mei the twmei na aniu kaguayna, ryanrana guna talou bammei azu pey nai e. Hei kiu thu, tau hei finance tuang committee khang alamloumei, tau suang khang alamloumei, kansin diluaimei tuang khang alamloumei, khatni ngai bam pi swna swloumei, khatni na duimei zalouna bammei, khatni baihbaihmei swn tuaimei azu peyna reylou twna, taanv khou twna, ndiulou twna, lat guna talou bammei khang ta, Ravguangc tuang suaihiam bu tak tammei le tinailouna pu o, tikailouna pu o, twmei tuang the. Kumna takaina bammei lungc khou, niw, mi tuang sianduang hei kakhou kakhou, kati katina naina tuang ni, kachwn kariulou tu the, Ringhpouc Ravguangc tuang twmei ki twna, kage nai ram khou silou dat kan di khou twna aniu kaguayna khou kariulou the, kum guang kariulou the. Mi hei nang baanc pat dai tuang silou the. Ravguangc nang rui na sinduang suina sinduanglou o, kage nai ram khou silou khang, sintiulou khang, nang tuang suaihiam gayna tiilou tho, twmei tuang the. Ma, pakalouna bammei, kaguay ru kani nang tuang siam bu daina tiilou tho, kaniw ryanra lak buna kakhana tan tan kaguay, nang tuang suaihiam tingthiu ta tikailou pu o, twmei tuang the. Kumna niw, Ringhpouc Ravguangc tingkum kaina bangc tu, ai khou ai liang liang rui na, kaguaymei thinmei sw rui na, na se pu Jisu zanc khou kat rulouna, pi rulouna, suaihiam nei tuang e, Jisu zanc khou. Amen. Thangc khou the, tuang deacon, sengkha kha bam tei, kumna continue sw kei tho. Kumna khou tau mathangc ta kei dat khou. Sandai lun, Chwncham khou Assam, kaniw khang kaganv di the, tau kaganv lou the. Gaymei tingzin, twna mei ta than tang guay kalou zam tang tho. Gaymei tingzin. Gaymei tingzin. Cachar, Assam, zat bammei khang. Mi tuang kaganv hei, gay gay da twna. Sandai lun kuang bammei hei. Nangdai kuang, khou rui na. Aram nunc, sandai nunc, bam gaymei the. Mi hei bam baih baih khou na, sandai nunc rui na e, nang tei. Kasa si hei kariu ni e, twmei ganv khou talou tu, twmei kumna lou tu, twmei thay tan na ni. Mi nunc tei alam rui na, hei kum tuang luan khou aniu le twna. understanding nai bam khang rui, timei gaymei, maansei khat na khat ta, alam, relationship nai bam khang rui, siamloumei tuang organization khat the. Mi khou tei, chairman khat nai de, kummei ni, ai kaipouc, kandai the, nang rui salou tho twna. O, hei kum gay the tu. Kandai zang ni ta ni cho. Salou tu tu tu. Aniu ta khwang twna. Zay ngam khe. Zang khe padi ngam tu the. Hei kum tuang lulung hei, hei kum tuang ding tau kum. Aniu hope sw mak ge. Aniu ki by chance khou ti tuang lou da twna. Takha kadi lou tuang the. Ai hei, aram changai khou kuat de. Ata tu, ai na hang na khou le. Ni tu, kabam bai bai, hang ta lou ni guay. Tui na guang na guay, guay guay, thau tu tu thai, guay guay. Gai thai. Swn diau, thai ta ngam sini, meic gay tu thai swn dai. Ti kumna, ai swn ta di kabam khou hei. Rang guay. Hei kum tuang program hei, Changdai Namduan Churches Council, sa kum e. Mi nunc rui na, aram Changdai tuang Namduan khou, nam thum nam kadai pat bam khou, pat bam tuang situation, Christian mei tuang kuak ni sw rui na, mbaanv rui timei tuang chuzaeng ramh makmei, Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc rui kuakmei tuang chuzaeng nangniw nai o, twna sa bammei. Aleng ni tei, 1976 gay khat rui na, mi tuang kailuangc ram lou, mphuam ni taumei tuang gay, mi tuang crack tei mathang, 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 mathang crack tuang. Pat bammei tuang luan guay tei, si hat tu tuang, Ravguangc tei abiu adau tu tuang violence patna hei kum the tu mak si the tu. Christian mei tuang, lungning tuang spirit ti kurap namei. Mi tei kaleng ni mei guay, mi tei refine sw dat khang, filter sw dat khang. Ta Changdai Namduan Churches Council khou, Ravguangc tuang thiu tei, kaniw hei kahi tawlou ya. Mi tuang lat khan lu khan hei patna, hei kummei tuang taw ganv khou, aniu zuk tuan zuk guay the, twna pat bammei tuang event guay rui na, proof praman tii bam ganv, kaniw khou tei prophet nunc kumna, Ravguangc tuang thiu tei tiilou the. Kum ti zaeng rui, mi tuang situation, mi tuang condition guay hei tina filter sw dat khang, Ravguangc rui chance tiiloumei de. Mi khou tei kaniw rui tat kei bammei tuang project sw bammei tuang, taanv duan guay, kaniw tuang mission duan guay khou tei nai bammei tuang church, tuang chairman nunc khatni individuals azuh guay rui na, mi tuang organize bammei khou tei, guayna tuang lungning tei, gay ni duan tei contribute swlou gay nai. Khatni tat bammei tuang mission duan guay khou tei, church kathumh kadai kai tei ganv, kai kai tei ganv, chairman nunc rui, pastor nunc rui, individuals azuh rui na, kaniw tuang post loumei na, mi khou tei, kaniw rui support tiilou ya tu. Ravguangc rui ni tei mi khou tei, layna duanlou ya tu, kummei sw kan diu twmei tei, Ravguangc rui mi tuang timing ti tiilou ya tu. Kaniw tuang brand guay hei, gay ta guang tam the. Aniu khang gay gaymei speaker, aram tau, khou, mi tuang program khou main speaker khou loumei, kamei ni kakum kan chana, bam kadiu rui na katuang interest ti nai khat na, aniu khang gay tat na diu khang, Ravguangc tuang guangcdic khou daic thay cham bam diu khang, twmei tuang lungning tei, kaleng tuang kakhou daiclou tuang mei, aniu khang dinclou kanmei, sa palou kanmei guay tei, tuai mak la, mi tuang result tei nai puni the twmei tei, aniu meic khou lung gay nai the. Heikumna, Tingkum 76 ganv khou tei ruina crack sw thau khou tu. Mi tuang crack sw patmei hei, tat kamei ganv khou, aniu Christianity, Apocrypha convert swna, kum guang tu tuang the, kum guang tu tuang the twna, sa bammei khou tei ruina thau ruina, aram Chaengdai hei, Chaengdai tuang khou hei puat gaymei tei tu, history tuang account khou zauc tei, Chaengdaimei tuang nature, Chaengdaimei tuang moral hei, bai lana khat na. Tau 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 na but, tut tu thak sina. Gay gayna khat ni ti nai suang mei nai de. Gay guang ma tu kum. Nai, suak ting khat phey saruk, bu than na. Lungc bam na ti tuang tuang the de. Hei kummei tuang Manipur tuang archive tuang reference de ni pa tau bam khou. Kumna, tak pare. Mi khou ti, Chingthang kham ba tu bammei pari, yu tina rei ni tu. Kamei ra pui ga phat pet lo tuang ei, kumei kumei bammei pari luan ni dau e. Mi hu thang de nam, sak ti ti kum san lo lu ma tu. Aniu sak bam khe, kai ta ngam khe. Mi khou tei ruina sak bam ti ti kum bam ni dau, ti kum. Phey pui, phey sou khang, sak pa, phey na ra na bam ni than. E ti ni, si si ni, ni sa lo khang than e. Hei kumna lungc guang ganv khou, simei gaymei, aniu khou, Khrista ta laalou mei ganv khou, lungc bam sini. Kumna government khat aniu ru khou guang senlou sini. Aniu ta rule swlou mak na, republic akhat tuang, system akhat tuang, namdi kabu kai na karana discharge swna. Bam tan di liang na kanam kadi ta katuang nam ta defense. Kani nai nai nai, kau daimei tuang puna lun guang ganv khou. Guang khat kai duang daimei ni pey ni hak ta tho tho kai. Nam na di na tu ring ganv ring khang the de tuang mi kum. Pey na nam tat gay si na. Hei kummei tuang nai. Agay di lam tuang na, mi ti zat nap zau mang tu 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 palou sini. Pualou kan wa, gay kan wa mi tuang. Mi tuang nature tei. Kasiat kaluai na, mi sa na te, tan khat le khat, tan lu khat na, khiu kiang khou te, kasiat kaluai bam te, mui puang riang di, tapuan riang di, tuang kasiat kaluai bam te. Aniu khou mi tuang spirit ti nai liang khou na, mi kummei tuang palou sini, gay ta thaymei tuang, nzian ta daihmei tuang khat nai te. Puat, lungc guangmei lungc pey nai. Hei khou ruina, bang kan ni lian nai, lian tuang sa pan nai, lau kai pe, lau pe ni khou lau kaduang ni na, kaguay na, ring sam khou twmei tuang, lungning ti nai na, taanv guang ni ti. Mi hei bai la la ni tuang nai e. Hei ram rei. Cham pu cham zat khou, suri ganv khou, karam rei. Akuam twna thei swloumei khou tei, katiak twna, thei ting sw pi na, bang kan di liang na kabam pri na. Mei kan khat tei, nzianlou thaymei tuang, tuang lungning nai la, tuang nature nai la, twna. Hei kum ti nai tan, tan na. Mi ti tan, hei kum mi akhat naimei tei. Puat nthuk ni na ai sam kakhut ni. Mi tuang luan khou tei na, aniu hei. Lat pan lu pat ni, aniu ram tuang suan mei kalam tu. Ravguangc tuang suai ziam tei ta tow mak e. Ta tow mak khou tei kai na, hei kum khou rei, hei kum khou rei, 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 nai na. Mi khou tei nai bam tu, Khrista tei thay bammei nunc tuang treatment. Khrista tei thay bammei nunc tei taanv lou tuang e, tui di, khou kai khou lungc bammei nunc tei. Tui la ram chandai bam tu ni kai kai tu. Du hak na bam ni kai ni thay kai. Khou kai khou tei Ravguangc suai ziamlou tina. Hei kum ti tuang Christian mei ti bam nu khou hei twna alai kai si. Khou kai mei nunc ni twna. Ai, kani kai twna. Khou bu mei tuang twna la. Hei kum khou kai mei ti lungc na na bi ti kai kai ti sa tuang suai ziam pan. Ting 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 la bammei ti. Nzaeng la ni ra. Ting la, ting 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 la, bam bam gay ti. Khulei tu gay thamei, adu ti. Ni khou ti, mata khat ni, kaganv thei na, Ravguangc tiilou bam ni, ti nai bam tiilou ni. Enjoy sw bammei, Ravguangc tuang suai ziam ti la tow e. Mi tei, aniu rui na, tingthay na khou rui na. how kaeng khou tini twna, mi khou tei crack ti pat ta lana, Ravguangc hym sw kachanna twna mi pat ta. Mi khou tei mathang, mathang, mathang twna, crack ti pat, guay na khou, mathang, aniu khou hei sa bammei tuang, arammei tuang, Kandai nam duan, Churches Council, hei mei ni kum guay, pi, hil tang sw dat khang, kaniw lu kum khou tei, Ravguangc tei, kahilou Ravguangc tei, kahiloumei tei, kaniw tuang, sw bammei tuang guay, guay na tuang cooperation, guay na tuang, force sw chuina sw na, Ravguangc na kakum kan, gay na tiilouna, tangc pat tu the. Mi tuang suaihiam laatowmei khou mi tuang Passover, kang pat cham mi tuang laatowmei tuang suaihiam khou, mi khou rui na mei buang tow thaumei tei, kapaengc kazaeng khang bam gaymei, tan tan nai sw guay, chang dai, zek zek dai, pui Passover sw tu the, tw tu, mi tuang suaihiam, mi tuang neihlamei bam sw lam tam na, mi tuang gaychamv ti guang sw tam na, mi khou ntaw thaloumei tuang mei buang khou, kakhang kakhang ntaw lou, kakai luang luang kabam kabam khou, mi tei na, nangniw khou ni twna, mei ram swna, gaymei swna, talouna bam pu o twmei na tei sa ni tei. Ai the, heikumna, mi khou hei denomination, khat khat tuang difference, khenamei tuang lungning mei na, arammei tuang ta ti the twna, mi tuang Ravguangc hymdaih, taanv taanc patmei tuang duan guay. Israelmei nunc rui na kaniw tuang Zionist nation restore sw da khou, kaniw tuang government sw bam, kaniw tuang timei recruit swmei tuang lat tha. Masada bou kei dat ra the na. Masada ti hei Israelmei tuang, Herod rui na kasiamhloumei tuang khat kaniw tuang tat ni kaniw tuang fort rih bam rih dai ta tei Rommei nunc rui na khamhliangmei tuang battle support pruat. Kalana, meic phay chakiuna riak chanei bam khou tei ganv chanei ni tei galou dumei tuang. Israelmei mi khou tei tuaymei tuang khou tei. Kaniw rui na, kaniw piang ra dut dut kamei tang tei. 1948 khou kaniw tuang Zionist tuang nation restore sw datmei khou tei. Kaniw tuang rihmei recruit sw mak ganv khou. Masada bou kei dat lak khe twmei tuang lungding, kasam sw kamei tei kumna, asei khou rui na mi tuang suaihiam, mi tuang Ravguangc tuang hymdaihmei khou tei. Kaluan thau dat lana, Ravguangc rui na tina filter swloumei tuang dui, piu nuhmei tuang Ravguangc khang piu nuhmei tuang dui swna, aniu tiswlou dat khang tei Ravguangc tuang arrangement, Ravguangc tuang purpose nai ta ra khang the twmei, mi tuang lwm gaymei ti nai the, mi zaeng khou rui kaganv hei. Saeng a, ha khatni kaganv hei limit na tiimei thei layna, mi tuang guanglou gaymei tuang, mi tuang Passover khou rui na Masada bou kei dat lak khe twna Israelmei rui lungding la kamei di kumna. Aniu mi tuang kailuangc kadai swmei tuang kailuangc kathumh padeih pat mak kha. Church kathumh padeih patmei. Chaengdai Namzuan tuang Church Council tuang arrangement, kaniw tuang effort, kaniw rui karamhmei khou ta Ravguangc rui na nzuanlouna taanc pan thui the. Mi khou hei duan gaymei, Ravguangc hym tidai patmei tuang, kaluan thaumei tuang bam swna kabam guay khou ni tiigan lik patmei tuang church sw bam diu khang atuang wish swna mi tuang lat bam hei duan gay kadi pila ti kumna salou khang ni luailou khang thuanc ku the. Thuanc ku the pou. Zangdai lun Chwnsam Phuam Asam Peipou rui na duan gay lasa tei sasuina salou mak khou, kakhou ni, kaniw tuang phuam khou ni, Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kan di tho, chwnsam lungsammei mbumei naimei sw kan di tho. Kumna tau mathangc ta kei dat ra kho, Nugaymei Lu, Women Society, Zangdai Baptist Church, kaniw khang kaganv ti the, tau kaniw guang laalou di tho. Thangc ku the, Women Society, Singdai Baptist Church, kabah gaymei, kakhwan gaymei, sunsuina swlou mak khou, nangniw guayna khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kan diu. Kumna mathangc khou takei dat ra kho, ta thu aniu khang Bible siam pamei, Chadeilung Panmei, Deacon, Duigaylung Baptist Church, kamei rui palou puni, kum kani thei, aniu tuang Chamdinpouc tw ruina, ai thap dina mak khwan sini, nang tuang ganv tei kumna lan zuanlou patu khang, tithaylou tuang the, aniu khang Bible palou nimei, aniu tuang Deacon Chadeilung, Deacon, Duigaylung Baptist Church, kamei rui palou puni tho. Guayna ruina, ziam chamlou khang, khatni king chamlou khang, John 15 tuang 14 khou ruina 17. John 15, verses 14 to 17. Ai rui nangniw ta mi kumna sw o twna samei hei nangniw piu e thei, nangniw hei apam e. Ai rui nangniw ta bangc kau dat mak khe. Kalam thu, bangc thu, kakaipouc rui taanc bammei tei thay mak ge. Tiki ai rui nangniw ta pam kau the. Kalam thu, ai rui Apu khou rui chumei guay tei nangniw khou dinclou the. Nangniw rui ata kapa tu hamh e. Nangniw tatna kathai, tingsaeng nai bam nimei thay nthai khang, ai rui nangniw ta kapahlouna langlou tuang e. Kum pwkhou, nangniw rui Apu khou azanc khou neimei guay kamei rui tiilou puni. Nangniw khat khat ta nzian o, nzian o twmei hei alatdanv the. Mak khatni zauclou da kho. Rom 10 tuang 13. Rom chapter 10, verse 13. Kalam thu Poubauhmei ta kawmei kathuicna ta gulou puni, gulou puni twna Nthanmei latrik rui sa e. Swloumei kathuicna khou Ravguangc tuang siam naimei sw kan tho. Gaymei tingzin. Chu dai. Chu pat di ni. Kadu guay khou ni. Gaymei tingzin. Hei tu gay tap tap the. Gay hakmei tingzin timei za de. Gay hak e, mpeyna khanei lai. Guang bam gaymei kathuicna ruina Ravguangc tuang suaihiam sing tei khat khat swna makumhna, chakna, kalungning kalungning khou Ravguangc ta thuanc ku bam khwan e twna lwm gay e. Ai ni kumna dungcna dungcna Ravguangc ta thuanmei lu la sa swanna bammei ganv khou, kumna makumhna Ravguangc ta thuanc kuna, kumna dungc bam tuang e. Mei khou hei Ravguangc tuang zauzian hei charyn si ding e da di twna ai kakhan patmei tuang mung twmei thu, Ravguangc ruina hei di kamzianna aniu khang, aniu ram swna nai bam khang, Chaengdai Namvzwan twmei tuang ramdui hei ni aniu khang tinailou the. Kalau kapuk maekmei, kabam kazi thay makmei, ruan pat ruan gut, taw taw khou kakai the tw bammei tuang zat tiswlou mak khe. Chaengdai tuang Namvzwan kabam gay kamei, guang kamei bam, Ravguangc rui na tiilou e. Mi rung khou hei Ravguangc tuang suaihiam ling khatni katuang kaipat hei zu twmei thu chaengdai namzuan khou rui lungc patmei kikta, zikzay azu hei ni kaipat swna tiilou dat the. Tau hei ramdui gaymei Ravguangc rui na kaipat swna tiilou bam khwan sini, damclou bam khwan sini, kikta mak, kazik kazay mak e tu ramna kha kumna nai bam kani tuang e. Tiki Ravguangc tuang zauzian adih kam dai kan tu cho twmei hei, ramdui gaymei tiiloumei ru khou tei, kikta gaymei na ram nga gayna ni sa pat de ri ci. Assam khou ni bam the, Nagaland khou bam the, Manipur khou bam the. Ntaw da kandih kun padeih khou nangniw kikta zikzay nunc sai padik bam tuang the. America, UK, Japan, Korea, kakun padeih state guayna khou aram chaengdaimei zikzay kikta sak lung tuang the. Mi hei Ravguangc zauzian e. Mi lungc khou tei ata puatmeipui Khangamliu Pei twna kai bammei hei ni Ravguangc tuang kaipat swna, suaihiam ling swna, apou ram khou Ravguangc rui tiguanglou tuang the. Heikumna mi pei khou rui na mathangc mathangc kai dana, ai hei ni nangniw tuang kikta khat swna lungc guang the. Aram chaengdai namzuan mak bam khwan ni the. Ravguangc na suaihiam kaipat tiilou mak bam khwan ni the. Apui twmei pui hei aram khou rui na lungc pat mak bam khwan ni the. Asei timik hei akhang thu nai lakmei tuang e. Ravguangc rui na arammei tuang nam hei di damclou gayna, kapei tei hei ni suaihiam swna, apou ram khou hei, pou kaimei nunc khou lungclou twna, ai hei ni kandih khou nai guang suaihiam khat swna, nangniw ding khou sei hei ding bam tuang the. Mi hei charynmei Ravguangc zauzian paan e. Thuanc ku mak nga bam ngam mak ge. Lungning sing hang rui na Ravguangc ta thuanc ku khang kaganv tiiloumei, lungning sing hang rui na ntau hei aram khou bam gaymei guayna ta thuanc ku the twmei tuang la sa, salou khang kaganv tiiloumei tei Ravguangc tei khatni committee ta kaluaina khanganvmei thuanc ku the. Nzianmei nunc guay le, nangniw tauna nunc kakun kakuai khou bam gaymei hei, kamei kamei rui na karamna kathau kathau taanna dup sing ta lana bam gaymei hei nangniw tuang ravsuai paan the. Nangniw tuang ravsuai kukmei ravsuai kathay thayna bam e twmei hei, ai nangniw tau swmei ai ding bammei hang tak na huayneylou bam puni de twmei hei hu khou heikumna salou ni the. Gay the, aniu hei kaganv ta kamei thei lana, nchu ni nchu ma e, heikumna duh thangc na pat twmei thu, mei lungning khou nai mak guay tu siu pat ni the, siu ra the. Saengmai ni saengmai ra the. Flight dungc saengmei tuang cham tei pak khang sw ra tina the. Ki thu sikmei ta ni nai, kan sw kan tha ni nai, alang thiam tha ni nai ta ramei thu, apam pu ta ni sik ra tuang the. Ndui mai na nang na kumhmei tuang sw. Hei ta ni lungc tha rou kan tuang tha ta tha ma tuang adaeng ding bam pu ni. Kumna ma bam tuang the, gay the. Asei committee rui na tiiloumei tuang latpi Hei thu Khrista khou nthuihna thuakloumei twmei lam hei ravlouna pu o twna tiiloumei tuang latpy the. Kumna aniu tuang meic gaypouc ruina Ravguangc tuang lat tei pa ganna pa chuyna palou kan the. Mi tuang lat bam hei nangniw ningtow e tu tu lou thuan tei, aniu tuang pastor, CNCC tuang pastor rui ni nthuk nang kunmei dam khou pa palou kamei tuang Bible bam ta khou kum e. Se, Ravguangc tuang bumaengh hei chamrap ramei swn, chamrap ramei lan ni kum tii bam de. Mi rui dinhmei thu patmei hei kakhou rui bu ti the twmei hei evidence akhat ni mei the. Ta kamei ganv khou zingbangc lakhwan tei aniu mathangc mathangc kalun kalun swna aniu sa kei kan the, king cham the. Ravguangc ruina kanac nunc tei kaanv patlou khang zinghmei khou ruina gaymei khou paap zay khou ruina tikaanv patlou nimei, heikummei ta thuaklou nimei hei Ravguangc ruina charynmei tuang taanv hei nzianmei zaeng khou ruina taanc patlou kan e. Mi kumna kamei ruina piumei ganv nei hei Mousi khat the, Kanac Mpouh Jisu khat the. Heikumna mi tuang asei tuang latpy khou hei ai kalummei la kazauhna study swna urayna bammei ganv khou kitaw e. Ganv nei ruina kaanv patloumei tuang taanv, thuloumei taanv ni taanc cham kan de. Kumna kanei rana kanei tuang panty hei ni zaengpui ta ncham hakmei tuang nai tuang. Kumna baihmei ni nai e. Baihmei twmei kiu thu Ravguangc Jisu Khrista ruina kaanv patloumei tuang taanv kum ki thei thuakloumei tuang taanv thu daic tap tap, mbu tap tap, nthuih liangmei e twmei tei thay the. Kumna mi tuang nthuihmei the twmei thay mbu khou tei thu tau kahu khou, kamei lungc guang lungc hu khou kaanv patmei tuang taanv, thuakloumei tuang taanv talou kameipu akhatni Poubauhmei Jisu Khrista tuang luanri hei kidawpui thei nchammei guay tei ni zauc thei tha gay diang puni, gay tap tap e nkham khou twmei tei. Mousi le Jisu Khrista hei puan parapma kanei kandih khou lungc guang rama lungc ariu kamei hei ncham hak e. Tingduangmei azuh, khamnammei azuh ganv nei nei ariu kan the. Mousi ruina puan patmei ganv khou tei Pharaoh guang ruina kakhan the. Mi Jihudimei rammei hei king kagay rama, napuan hei khammei tuang ram, mei rama, Ravguangc rui suaihiamlou, karamhmei Ravguangc rui suaihiamlou tei ta ma king kau rama nkui zung nkui kai rama ni tu man thei thei kai khang. Hei rap thiak khat sw dimei tu hei bang nunc ruina aniu ta sin dat nimei ganv ni guang ni hu. Twra mei tuang wakhan pa rama baihmei thiak kakhan pa ma rama, Jihudimei na nunc guay puanmei na, naraymei mpouh guay ta kapialou ta ha twmei ram ta sam ba, baihmei lang kaphiak ta bam na kha, kapialou kai hu twmei tuang order pa ra twmei tu, Mousi hei ni puan palou nang ra. Mousi ti ta aniu pari thaymei rana de, tiningtowlou ta tu. Mousi ti tu kapui kapu ra asei di kung nzianna, nei na ti ta kanmei ta nuh kha ramh thiak thiak khang kamlouna, tabui tabui thiak sw ni ti the twna kakhan patna, ramh duangc khou, ramh khuk akhat thianloumei khou, louna na duiba khou nzulou kamei pari ta aniu ningtow e, thay e. Heikumna Nzuan, nzuan, nzuan kai rap tu khou tu guang napui hei dui thua khou dui launa bammei ganv khou Pharaoh napui rui na zay thay ra, oi, tu ngana ning a. Oi, kalun ram gay rui san. Ai, nui bim ring sai. Nzianmei lungning tar padik. Pala, pala, pala na, antim zay da. Am ta hei tu, nuh mak khe, Pharaoh kani salou twna hei, nuh pala khe, rai rai na ka khuay na, anau sw kani. Khuay ra guang kai khou, khuay gulou tu. Khuay gulou na, hei kumna guang kai bangmei swna, hei kumna lungc tha kamei ni thay the. Tiki thu kapu swmei hei thu, Pharaoh guang rui na kapu swna kati hei zuak dai tha mak ge. Mousi ta zuak dai thamei hei thu, Pharaoh tuang mathangc khou, daic liangmei, Egypt kandih khou daic liangmei Joseph twmei pu ta rui na, kapu khin swna, ncham chailouna kandih pu khin swna, Mousi pu swna, Mousi ti hei zauna maku dai thau kan tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista hei nangniw rui thay the, Christmas na kha nunc dan de. Kaluan rui puanmei tuang tei amu khou lak e. Mary hei kapui the, Ravguangc Bumaengh rampouhlou tina the. Tiki kandih khou kapu sw nimei hei, kapu ling ramh mak e. Kiu thu, Joseph rui na kapu khin swna Jisu tei hei ni maku thaulou dat kan e. Joseph kanei zanc sin cham di na. Mousi ta ni kapu ling ramh e, Mousi ta maku dai thaumei ni kapu ling ramh mak ge. Kandih khou pu swna Joseph rui tidailou kan e. Jisu ta ni Joseph twmei pu rui na kapu ling ramh makmei rui na kapu khin swna nruailou kan e. Mousi ta kumna Jisu Khrista hei puatmei ganv khou ni, Herod guangc rui na, guang kathanc puan de hi a, thau cho thau cho kabang kazi thanmei ram hei, guangc pang ramh kiu, alauna swluaimei kaniw hang kiu, nungai ram za di. Herod guangc na kabang kazi than ba guang puan de hei tu ra de, thau thau cho kapau, karam than ba, ngana guay nganvmei pau guay kake kara, kapia kara, sakit le ngam ra tara te tu, Jisu diu puaymei, Egypt hei, kapui kanei kapu rui na ndung ta kanmei tuang ta aniu thay the. Kummei tu, alau ganv khou Joseph ni, Moses ni, Egypt kandih khou mata kha bamlou kan the. Heikumna, zauc zauc kaipui the, mathangc mathangc tu tei, kanei tuang zeiriang hei kham kha tu, he, Jakob khou ni kumna suilou datmei tuang nai e ke, he, ta tu na kha kru ro ta kha, Mousi le kanei khang samei azuh lai tu. Mousi rui ni asei lakhwan aniu ro kan the, tukumhmei Israelmei nunc ta kan, tii kan, palouna ningthau tiilou kan cho twmei ta. Poubauhmei Jisu Khrista rui ni aniu ta nzianmei zaeng khou rui na, kapu rui na, ndiu kailouna, aniu tuang paap hei kuaklou khang, heikumna ki thei, nchamlou khang, dinclou khang, paap khou rui tiidualou khang, khatni katuang thui diakmei twmei thu, tau hei, kaanv patmei lauziuna swna, Calvary Cross khou kapanty katlouna, kazei kailouna, kandihmei tuang paap zaeng khou theiclou kan the. Khouringh, lauziu baih baihmei, takumna kamei ni theiclou kan tuang the. Tiki tu katuang thui diakmei twmei tu, theihmei ta ngamlouna, ringcthau dat kamei twmei hei tu, nthui thik thikmei tuang thiak khou rui na, kandihmei ti hei thuak patlou tuang the. Aniu rui ni thay tei, Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc nang pou the. Kamei rui na apaap zaeng khou rui, nang paap zaeng khou rui, kandih paap zaeng khou rui na theiclou kan tuang the. Khatni ringcthau dat kan e twmei tei, lungning sing khou rui na, aniu pum, aniu du, aniu pumtan, aniu khou naimei kathuicna rui na, lung kak kak e tei thu, aniu ni thei pu sini, ringcthau dat puni the twmei tei thay the. Ravguangc Jisu Khrista rui na theina ringcthau dat khang kumna nang ai ni thei bam sini ringcthau dat puni the. Ringcsuakmei tuang panty kiu lou taw puni the twmei tei aniu thayna, neihlouna, Ravguangc ti hei kalumna huayneyna, aniu ta thuakloumeipu the twna kalum bammei tuang the. Nzianmei nunc guay le, kandih khou pingliangmei hei thu theihmei ta the. Theihmei ti hei sarinna ping tuang di the. Kandih khou ningting takmei guay rui na kummei ta tu, ringcsuakmei tuang thiak khou pu kummei kasiam nuh puni ni. Zuk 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 khou, kapi gay liangmei, kauh liangmei nunc rui na guang kadui rui na, kaphian kazanna guangmei tuang tingkum ching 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 hung hang ra, kathiak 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 khou kakhanna kasiamna, pu hei kathiak kathiak guang tang hei. Ningtingmei mei pa ni tapui ni thay mak khe. Theihmei ta thu tiring na ngam mak khe. Kumna maansei guayna rui na ping karimna bam ki ni theihmei ta the. Ravguangc Jisu Khrista hu khou theina ringcthau dat kan ni ta twmei sam si guay ni sw dam mak khe. Kamei rui reyliangmei the. Heikumna kandih khou ravchap hei kazauh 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 nai. Gaymei ravchap rana de, simei ravchap khat swmei ning e. Khat khat kainilou gaymei tuang guak lu dam ma ma how da guang la sakit ru tho twna, kai howmei thiang chang lammei ravchap mak e. How tu how zaengmei tuang, nthau balou khou lung guru tuang nchamloumei ravchap ni mak ning e. Khat khat ta ziana, kummei ta lungc gay singkhiu nina, ta kummei ta gay ku nina, gaymei tuang lam rui na ncham ngaymei tuang de ro kandih tuang ravchap guay hei ne. Poubauhmei Jisu Khrista rui lungc guang lana aniu khou dinclou kamei nchamlou kamei azu ta gay hak de ge ki thu, katuang latdyn nchamloumei ta na ram, baihmei ni gaymei na gay de. Tiki thu katuang hu kalak lak, ravchap guayna bang khou rui katuang hei thuy liang, Mousi rui na kaanv patmei tuang, thuakloumei tuang tang sin thuy liangmei ki thu, mei khou rui the. Theihmei ta ngamlouna ringcthau dat kamei hei kamei na de. Hei hei aro guang the, aro the, aro pui the twna bam gaymei guay hei, lungcsuina lungc a dincna, ningting kazauhna dinclou gay guay hei thei kan de. Nganv tau ni thei bam di ci. Poubauhmei Jisu Khrista na de, theina ringcthau dana, nang le ai le dungc cham, tat cham, sa cham, ai le tau hei ding cham bammei hei Jisu Khrista na de. Kamei hei nthuihna thuakloumeipu kiu Jisu the. Mi hei aniu tuang Ravguangc the. Heikumna, kakhou lwmloumei guay ki thu sa kan kumna, ringcsuakmei panty hei lou taw puni the twmei kalatryan the. Heikumna, kakhou lwmloumei nunc, kanac swna bam gaymei nunc, kaziapling swna bam gaymei nunc hei, hei tuang ringcsuakmei tuang panty hei lou tawna, mbat tawna, neihlouna, nungaina lungc mak tuang the. Tiki maansei rui na thu, Ravguangc Jisu Khrista theina ringcthau dat kan e twmei ta lwm de. Tiki ringcsuakmei tuang panty hei thu, mbat taw mak nga, lungc taw mak nga, ntaw nganvna lungc mak gaymei ni nai. Kaanv patmei ngai the twna neihlouna hallelujah na revival tuang lu hei swlouna ala mak bam gay e ki thu, ringcsuakmei tuang tei mbat taw mak nga, lungc taw mak nga, ntaw hei bam bam gaymei ni nai khang e. Tiki tabui sw twna hei tha, mbat taw mak taw, thay mak taw, tabui tu thu, Ringcsuakmei twmei thu, theic tang khou rui bap nimei, theic tang khou rui lungc taw nimei, theic tang khou rui tabui rui tabui chauna thay ni pu de. Ntaw hu, mi gaymei nunc le maansei rui na lungmei thiak khou ma lungc ra ni he twna kadam bam khou rui na thay makna bam tuang the. Thowkumhmei rui na ringcsuangmei panty hei ntaw ntaw tiilou tuang the, ntaw na khou nai tuang di the, ntaw ntaw bap ma lungc tawna bam khang tiilou tuang di the twna thay makmei guay sei zingbangc khou rui na thaylou tho. Ravguangc Jisu Khrista tei nang kaipouc the lou, lou rap twna, nang lung khou lou rap tw nungc tw rui na, mi tuang ringcsuakmei tei nang khou tiilou tuang the. Ravguangc tuang zauzian paan khou rui nsa khang na tiilou tuang the. Sa tei na ringcsuakmei, thuak ngammei, theihmei khou rui thuak patloumei, ringcsuakmei twmei hei nang tuang panty, ntaw nai bammei nang panty hei nai suak khang tw tuang de na si. Nang rui na nai bammei ntaw hei, dai suang lo ai atuang panty hei nai suak puni pula de. Theihmei tang ta apumc kuli tuang e. Apumc adu baihmei gu dan tuang mak e. Nai bammei dai suang lungc hei, nang taw dai suang lungc hei, dai suang lungc tan tan zat phut tw kani di. Kummei tu ringcsuakmei panty hei ntaw khou rui ai lou tawna piu bam de hei na si. Ravguangc Jisu Khrista rui na theina ringcthau dat khou, thei mak gu khou kaziammei nunc lev tu chama mani tak tu tuna bammeipu tei kalai mak ge. Thei tangmei tang ringcthau dana Jisu kaziammei nunc lev dungc chamei nunc pumc kahak twmei de. Thama pau, lum mak ge ti zauc ru che. O de lo. Na haruan ni tu chamei tei. Khou lou tu, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthauna, kaziammei nunc khou guang a se, hei, gay bam hei dai ta rang kani ni. Ai nang thau dana, nang lum bai chau sa ya, twmei na. Poubauhmei, ai ryanzianmei, Rabbi, thay ra kan nin si. Thay ra kan da kalun da. Nang thau ning e. How dong de bo bazar khou, tw mak ge na. Ravguangc Jisu Khrista thei mak hu khou, phungc bammei pumc kahak ta, ringcthau dat khou ni, kala kha mei, kaziap rui na, nunc rui na how ra khou. Thay ra kan nin zu phut. Mei ta kumna, dai suanglou rui na, sei ding bam pu hei thuan thei ra, thei dat khou ni, kala kha mei kani de, kum ringcsuakmei panty. Hei thu, guang punimei ganv khang na ramei, ntaw, ntaw hei, ringcsuakmei panty hei, aniu lou tawna, neihlouna bam tuang the. Ringcsuakmei tuang panty kaipat Ravguangc rui na kazauzian daina, aniu khang tiilou bam khe thu, theihmei ta ping dat mak khang, theihmei ta ping dat mak khang tiilou tuang the. Akhatni, kumna rui na, kuakloumei tuang ta tamei hei, paap tei, rav dat mak khang, paap zay khou, zaeng ngang panni pangam mak nga tan nunc tat thi tat tu bammei tei, kakhatlouna, rav dat mak khang, thuaklou tuang di the. Theihmei ta ping mak khang, paap zay khou gu dat punimei ta rav mak khang. Hei ki tabui khang, mi tuang pumtan, mi tuang kaipat, mi tuang suaihiam tiiloumei bak ki thu, Ravguangc ram gay, katuang gaychamv, thei sini ringcthau dat puni the twmei tuang angak tak takmei tuang charynmei tuang gaychamv hei, kandih kun padeih khou, dinlik ta tho, saulian ta tho. nang thiak nang riak rui, nang kheiliak rui, dinc nian pat tho, ncham tat tho. Ravguangc tuang guangcdic tidai thau mak khou, taanv thau tho. Pingmei tuang maengc a, ravmei tuang maengc a, Ravguangc tuang guangcdic hei tidai pat tho. Ravguangc tuang gaychamv hei kakun padeih khou sa sa tat tho twna Ravguangc rui mi tuang zauzian tuang taanv khatni pumtan hei nang khou, akhou, Ravguangc nac nunc khou, kalauziu nunc khou, khatni kaziapmei nunc khou tiilou tuang the. Mei tei aniu thay khang kage nai the. Mei tei thayna aniu piu khang kage nai the. Nzianmei nunc guay le, akhat sa halou ta puni, sarin saramei tuang pumtan kanac nunc aniu khang tiiloumei twmei Ravguangc Jisu Khrista hei ngampri ringpu, Ravguangc swna theihmei ta tii ringcthau dat ngammeipu, khatni kamei kahak theina karana ringcthau dat kanmeipu hei, mi tuang charynmei tuang ngamv hei kakhouna khanaina, kakhouna kharilouna, kapu daeng ta dat kan mak ge. Mi tuang charynmei tuang ngamv twmei tu, theihmei ta tii ringc dat ngammei tuang ngamv hei, kanac nunc, nang khou, akhou, nang khou, akhou nsinlou duh tuang di the. Hallelujah. Hei king taw dai, rey khou thay dai. Nang Ravguangc nang le khat sw ti thu, nang khou pumtan ngamv tiilou mak ge, theihmei ta tii ringc dat thau khang, tii ringc dat khang ngamv pumtan nang khou tiilou e twmei thay de twmei guay bam zay thay za. Thuanc ku e, wang khou kanei nai de, very good. Gaymei nunc thay makmei nunc guay asei thaylou lou a, mi tuang pumtan na nang khou khou nai tuang di the. Hei kiu tu tu kumna, bumaengh khou theina bam gaymei nunc ti hei, tii ringcthau dat nuhmei ngamv hei nang khou khou nai tuang di the. Bumaengh tuang panty khou amana bam gaymei, ziprina bam gaymei tei nsin thau dat nuhmei, nsin thau dat ngammei tuang pumtan nang khou khou tiilou tuang di the. Bumaengh tuang panty khou kaluan thau datmei, katiu thau datmei, Ravguangc tuang bumaengh tuang nai bumaengh hei tiisuangloumei, katiu thauloumei, tiirak patloumei, tii ringcthaulou datmei tuang pumtan nang khou, akhou Ravguangc rui tiilou tuang the. Mi kiu twmei kum khang Ravguangc tuang guangcdic tidai khang, Ravguangc hym tingdauh khang, mi tuang pumtan hei tiilou tuang the. Bumaengh khou theina bammei tei, nang tuang ravsuai, nang tuang latsa, nang tuang lusuan, nang kheiliak, gaymei, nchumhmei taanv, nchumhmei latsa tw rei, theina bammei tuang bumaengh tei tii ringcthau dat ngammei tuang ngamv hei nang khou nai the. Mei tei piu kahow tho. Ravguangc khou, Ravguangc Jisu Khrista hei nthuihmei thuakloumeipu e twmei kiu, theihmei tei ngamlouna, kakhou naimei na rau nang khou akhou tiilou tuang di the. Charynmei tuang ngamv kanac nunc swmei aniu khou ni nai the. Ravguangc tuang gaychamv hei kandih kun padeih khou dinc khang, theina bammei tuang bumaengh tei tii ringc dat khang, ziprina bammei bumaengh tei, amang kanimei bumaengh tei tii ringcthau dat khang, mi tuang taanv hei thuk lianmei zaeng lou, mi tuang taanv hei taanc pa ngam khang, mi tuang ngamv kaguay hei aniu khou tiilou tuang e. Mei ta na ram e. Mi tuang taanv hei taanc pa ngam khang, asei kamei rui na salou datmei kha nai e. Mi tuang taanv taanc nimei thu nangniw rana pumtan khou rui taanc ngam mak khe. Ravguangc tuang zaenglou lana, Ravguangc khou nganglouna, swpui kanv khou na rui mi tuang taanv dai hei taanc ngam e. Muma Ravguangc tuang zaenglou nimei, Ravguangc khou nganglou nimei twmei kamei le kaganv kathuic alam khang, aniat khang kage na e. Ravmei tuang, pingmei tuang maengc a, Aniak katup ma, alam katup bu khou rui na, akhou ngaklou puni, khatni azaenglouna, aniu taanc chamna mi tuang charynmei tuang taanv hei, taanc kariu puk ganv khou na rui na, taanc thuy ngam e, taanc mapung phou ngam puni. Hei kumna tei thu, taanv nai bammei tuang mari na ta hei tu, gay the, Mousi rui phungc guangloumei tu bu khou ring khou na da, zay kailouna, hei tuang dangaeng, bak tuang dangaeng hei dap kailouna, Ravguangc le kumna alam da, kailou da, zay kai da. Katu, Poubauhmei Jisu Khrista rui kazay kailou kummei ta rui luai ta kakhou, kazanc khou rui na aniu huayney ta Ravguangc le twna kaganv kathuic alam nung the twmei tuang hei ni tiilou the. Tiki, mi hei, ta kanmei ganv khou tu, Ravguangc Jisu Khrista rui na lungc guanglou makmei hu khou, Ravguangc le kamei nunc le alam amei thiak e thu, kaipouc le bangc tuang mari mata, ryanruai thiak kumna lungc guang the. Hei kiu thu, hei nei tuang mari mata khou nthuih mak khe. Bangc le kaipouc tuang mari mata tuang nthuih mak khe. Kalam kiu thu kanei tuang mari hei thu ngamv khou nganglou tina, kahanna, kummei tuang chu khou bangc le kaipouc tuang mari ni khou gay si ni do. Bangc twmei ni si hangmei la de na chuna, kakhanna. Cho ai tu ngamparymei tuang Ravguangc tuang bangc, symbol swmei thena, mei zauc kauna, kangak ta bam di thana, ai tu kakhan mak khou ne. Hei tuang bangc tuang latkaeng hei tabui sui hangmei tuang naina, ngo, maansei khat tuang bangc e tuang gua, kalak khat ta ki tu, ngamparymei, rang katana ta damcloumei pu tuang bangc swmei tu, charynmei di hena ni ta bam di tha. Ki bangc tuang la hei tabui si hakmei tuang na hena, tabui sw twna Jisu Khrista rui na bangc ta laganv, bangc phaan, nangniw ha, arup, arian, apam, dunmei, apam gaymei the, twna kau ta bam tu chu kau ni, twna kakhanlou e. Tiki, aniu rui na, zauc min kaibui the, bangc le kaipouc tuang mari tu kalak sa kumna ngamv khou nganglou tina, bangc rui na katuang tau hei, hei tau hei kaipouc tuang lungning kaguayna thay mak ge. Kalam kiu thu kaipouc rui na kaguayna alilou mak ge. Ai hei ta ni tei thu kiu thu atuang plan hei na, ai kumna tang hei na, rammei rammei kummei tuang plan kat si sa tuang e. Kakaipouc rui sa lamei twmei tu, abangc le, hei, hei talou che, hei ta, hei ta, hei ta, saulou bam de, hei ta talou, hei ta, nang phi nang dam ti bam de. Luai the. Sau pat sau gut hei ta de. Kaipouc rui na, kaipouc khat tuang thau twmei kiu, taanv cheloumei, kaneimei khou kaganv chana, khatni kaphi kadam tei, wat tuang maeng a, tiiloumei ta, kathau di the, luai the. Bangc puni, kakaipouc rui kumna talou tei suai nuh mak khe de, hei ta kumna chap chana talou tei e. Hei ru hei bangc mak khe. Kumna kamei rui na tana, tana tu, akaipouc rui tha thay tang kumna ngan the. Kiu thu, hei hei, taloumei hian thuk hak e na kage na hak e. Kiu thu kamei salou mak ram ho. Kabammei ha, talam, ta machine hei kamei saloumei lang kiu ta ni the. Talou ra. Kaphilou ra, luai ra. Nthukliumei tu, mi tuang ryanruai khou hei, bangc le, kaipouc tuang ryanruai khou ngamv khou nganglou timei tu, nzianmei mak e. Kanei kakhou nzianmei, anianmei, khatsi mak e. Bangc rui ta nimei thau tan de, kaipouc rui sw nimei thau, kathau, kathau, kathau tu. Robot kumna tan man the. Mi khou rui na thu aniu anian ngam mak e. Khou rui na thu aniu alam katup ngam mak e. Khou rui thu nangniw hei rauna, ping kadunna, adaeng khou, azaenglou khang, Akhou alam khang nangniw katu mak guang ngam mak ge. Mei tei gay mak khe kummei zaeng ra. Rey khou bangc le kaipouc tuang ring ruai thiak ta gay lana, asei thu, tuang the Jisu Khrista rui samei. Sei thu, nangniw ta ai abangc twna kau dat la khe. Apam gaymei twna kauna, pam gaymei swna nduang lana, aniu mi tuang thukmei tuang taanv twmei thu, gaychamv, Ravguangc tuang guangcdic tidai thamei tuang taanv, thei kanimei bumaengc ta kanloumei tuang taanv hei tangc kariu khou twna pam gaymei twna kau dat tuang the. Kamei rui na pam gaymei twna kaumei hei aniu rui thay e. Pam akhat rui tabui sw cho? Pammei thu nzianmei khou rui na nganglou tuang the, nzianmei rui kahow tuang de. Pammei thu, chana puna pui pu khatna khou na puan kaimei ra mak ge. Pammei thu kai ning le gaymei bam khatni nuh e, nam baih khou rui ni nuh e, zat baihmei khou rui ni nuh e. Baih tap tapmei pu de, baih tap tapmei pui de, tiki aniu nduang bammei hei tabui khou rui cho tw tei nzianmei khou rui. Nzianmei khou rui na kabang di. Rup rian gaymei pam dungc gaymei twmei sarinmei tuang mei hau de nangniw ni thay khang e. Apammei guang kha gaymei nduangloumei khang hei, atuang ganv zauc mak ge. Ravguangc Jisu Khrista ni sa e. Pam gaymei khang mei panty hei tiipat khang zauc mak ge. Pam gaymei khat swpui zaeng khou rui na, aniu khang kapanty nganvna kalou ding thik cho? Heikum twna pammei tu nzianmei nai timei thu, bahap tawmei ni, heikumna aniu khou bahap tawmei nai the. Kadanmei ni mbu the, anianmei ni nai the. Nzianmei khou rui na thau twna, nzianmei khou rui na kabang bi sw twna, apam twna kau tuang e. Pary khatna kha raclou ni, nowpu khat hei kanac ai nganv ra naimei zauc the. Kaganv gaymei thu nac tei makuanna bam khou rui na, kanei khang nowpu swna kaganv gayna rey pam mak khe. Nowpu, nac nunc hei dai thau kakhang khang prik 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 tangam kan the. Kanei na kha bam the. Heikhou ta kanei khou hei aniatmei hei mak guang the. Kanei tuang relationship twmei tu ringluai hei nchu hak kei the. Hei katu mi hei rap khat swmei tu suai pun thena, kanow rui na counselling tat the, seminar tabui tabui tat the. Guang dana na nei khat tu kaguang khou sa the. Abang pulai nei hei, anei tuang relationship twmei tu anei tuang ringluai hei, ringluai hei nchu hak kei the. Anei hei ramh thiak khat swna anianmei, nzianmei bu thay dam the nuh mak khe. Kiu kum khou na, gay the kumlou khou, nang ni kaganvlouna hi kei tho, ani kaganvlouna hi pu the, chelou tho, kalumlou tho. Akhou pian makmei guay, ai khou suanmei guay, nang rui kahak makmei guay lam hei mathang mathang hi kei tho. Ai ni nang ta pian makmei guay hei mathang mathang hi kei ban the. Kumna kanei na rui hi luai rap tu ta anei guang dana khat khat tuang hiloumei ta pou arina kingzauclou khou tu the. Kanow hei hi the, khat serial 10 ruh kei the, nai di hi dat, page khat pat dat, hi dat, kathumh hi dat. Sei thu, ryanra hei, biu hei thuan kar hi dat khou ta, thuan thau ta, hi dat, hi dat. Zaeng na nai na thumh hei latrik book khat kumna hi pat la rau ta. Kaganv ta pian mi hi lam kiu. Sa nam hi hi. Ka book ta diram hi padik gi. Lu ha, ato, lu ha, khou rui nuhmei sw kan he. Kapu lu ha, nu ha, ame, lu ha. A the, o lu ho. Kaganv rui kanow ta sa the, nang pou rey ho. Rey rian khou nang, kaneimei khou, padeihmei khou, phay nei khou, phay thumh khou, phay padeih khou. Pinmei guay tei, sa la ra. Sa, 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 rian lou. Hei, khap ni mei sina. Hei, lu ha. Nang tuang pou da. Kaganv hei, kanow ta zauc ku the. Nui rim rim. Akhang hu, khat si ning pan mak e. Khat si hi khang mak e. Nang lung puam tei akhang hu how gay. Kalang tei nungai. Nzau zeng tei nzian diang. Nang kalaimei ta ai khat sini kahaw mak e. Nang kum tan tan bam ra bo. Ai nang ta pian makmei twmei khat si mak e. Amik zau kha nang thui liangmei the. Nang lev meic baihmei ta ai akhiak dat khang khat sini ning pan mak ge. Kumna ai apanty nai san akhiak dat lak e. Kaganv rui na salou kan e. Mei ta tabui sw tina, nzianmei, kalingmei, kakhou ta nzianmei nai timei tu. Kanow rui ning sum zau zeng a, kalang a, tabui tabui sw bam ti sini, kaganv khang tu, how gay ramei tuang, pian ramei tuang, kanow ta nzian tibi zaeng. Aniu hei paap zei khou si hakmei panty khou lungc bam tuang dai. Gui taluai bi niangmei khang sung si, si hang phi bam khou aniu bam an tuang dai. Karavguangc za rana nzian ramei tuang. Sarenmei ram nzian de aniu ta. Nzianmei hei pam khou kuidunmei sw tina, pam twna kau dat tuang e. Pam khou gaymei twmei hei Ravguangc Jisu Khrista rui na aniu ta pam bang twna kau tan e, pam gaymei swna laalouna, Ravguangc rui na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kapu lam kamei rui thayloumei kaguay dang kapmei tuang maeng, salou ngam tuang the. Apu thu lungning dai tuang de, zauzian rui na padik e, kuaklou thaymei e, nzian thaymei e, kamei hei, hei e, hei e, hei e. Kapu lam khou kam baihmei tuang riloumei tuang kik khat sini mak khe, kapu lam thay kamei guay ta aniu kha lihlou di the. Tingkauh twmei hei ni karana ding cho bamlouna kai kai ku ku bammei e. Howlou dumei tingkauh kiu sarinmei nam gay kiu kumpani thei rap the kummei kummei banswna rui na kummei bumaengh thaymei rui kaba ai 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 bu guay ta aniu khang kam baihmei tuang lou mak a, kamei rui na kalungning sing hang rui na kam baihmei tuang maeng aniu khou ding kasuaklou samlou trampuina alihlou tuang di the. Ravguangc rui na aniu kanac nunc khou rui na kahawmei kachwn, kamei rui na aniu ti hei taanc pat kamei ta kahawmei kaguay ta ni dinclou tuang di the. Kam baihmei mak e. Mei ta kumna aniu ta ni Ravguangc Jisu Khrista tei aniu pam gaymei swna, aniu khou aniu tuang panty khou nkhunc ramei, khiakmei, ndaihmei, bumhmei kaguayna kam baihmei tuang maeng a ri patlou thau tw tuang the. Nang nang, nang na, nang ganv, nang pu, nang pui, nang pou, nang pei, kainilou gay khou salou ngam makmei, sa pat ngam makmei guay tei pam gaymei swna khou salou thau. Neihloumei ganv khou neihla nchamlou khou, nang tuang neihla ta ani tii maphung phoulou ni the. Atuang neihla hei ni nang tii maphung phoulou tho. Ryanramei ganv, katuakmei ganv khou ai nang daeng khou dungc bam puni. Ai rui na ryanramei ganv khou ni adaeng khou bam tho. Pam gaymei swna aniu nduangna, aniatna, khat khat zaenglou lana, kariu rui na, mi tuang Ravguangc tuang guangcdic tidai thaymei tuang taanv, heikumna de amang kanimei tuang bumaengh ta kalou nimei, theina bammei tuang bumaengh ta tiringcthau damei tuang thukmei tuang taanv hei, gaychamv hei kandih padeih khou tilik nimei tuang taanv hei, arana rui ngam mak ge, nang rana rui ngam mak ge. Anei hei pam gaymei swna baanv suk lana, kariu lana, chwn khatna lung khatna swna taanc lou la khou twna Ravguangc rui na kaw bammei tuang khwan the. Nkhamh khou kamei rui sa e, nangniw amuh rui de, nangniw rui na ata kapah tuang ramh mak ge, ai rui kapalou tuang de. Maansei hei zu ching ching, lak lak khou, nang ti hei, ai rui na kapou palou tuang the. Kalam kiu thu nang lungning ta ai thaypui zaeng khou rui na, ai nang ta kapoulou tuang the. Ui, aniu hei san gaymei suaihiam mi nac nunc the, Ravguangc rui na kapoulou the. Tiki kapouloumei ruc khou tei, nang ai rui na takumhmei thiak swna daw dat ni cho, twmei lat than the. Ravguangc, nang rui na ai kumhmei tei thaylouna kapoulouna nang nac khang ata kapou paloumei, nang ziap khat khang, nang pam gaymei khat khang ata kapou paloumei tei thungc ku the. Isaia kumna, ai nang lat tii ni the, nang rui na ndiulouloumei bam khou ai tat kan ni the, tat ni khang ai chamdanv the, twna nangniw daw ni ni. Samuel kumna, nang bangc ai khat swna, nang siamruai sw khang ai chamdanv the. Nang lev taanv cham ni the, taanv cham ni the, ai chamdanv the, tw ni ni. Heikum ni the, hei nang kawna thu bam ning e ki hei mei de. Bu khat bu nai na khang khulou kakhang khat tw ni, tw ni ni. Mi tuang taanv na ho, ataanv ruilou kham ni, tw ni ni. Anow dai thai ngam kan di, an ta da kaganv mak e tw ni ni. Government tuang taanv taanv lana tulop tu da nunga ma khou ra, nai taanv cham da khou tw ni ni. Tabui tuang lat daw, daw ni cho. Sei hei, Ravguangc rui na thu kaw bam the, ai rui nang ta kapoulou the. Apam sw khang, anow sw khang, ai nang ta kaanv palou tuang the, thuak palou tuang the, ringcsuakmei kani tiilou tuang the, taanv cham khang, rui cham khang. Nang kiu nuh thau cho? Nang kiu nuh thau cho? Ai apanty nai san, ai athiulou nai san, ngammei kam ai nang lev taanv cham ni the, twna daw ni ni. Tabui lat daw ni cho, aniu sei hei makum cham khou. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Khrista khou nthuihna thuakloumei hei aniu laatow the. Ringcsuakmei panty hei ni laatow the. Ringcsuakmei tuang panty hei thei pui tang rui na, lungc ariu nimei, mbap tow nimei, thay nimei, how nimei puat rap mak khe. Ntaw ntaw, lungc tow lana, piu lana, mi tuang ngam hei sin lana, neihlouna, Ravguangc ta kaganv kathuic thuanc lana, katik kahym tingdauh lana, kahym khang taanc pat sa patna bam khang, aniu khang mi tuang ringcsuakmei tuang panty hei, ntaw ntaw hei tingbap towna bammei tuang the. Aniu rui na mi thu guang punimei ganv de tw ta tho. Suai the. Kalam kiu thu aniu tuang lwnlung, aniu tuang chwn, aniu tuang kheiliak, aniu tuang thiakriak hei Rav ta thay makmei nunc le twna nchamna aniu lungh puni the. Tiki thu mi tuang hei nthan thiak thena akhou ngamv nai the, ringcsuakmei hei ta mbap bam tuang di the, tu taw bam tuang di the, lungc taw bam tuang di the. Ringcsuakmei laatowmei pui pu rui na athau twmei thu, Ravguangc le kariuna kazaenglouna, Ravguangc tuang hym tingdauhloumei, ama kanimei bumaengc ta kanloumei, heikummei ta Ravguangc tuang guangcdic tidai thaumei tuang tangv khou, ai ni asei khou rui na akhou naimei kam tiipatna ta ni the twmei chwn lungning hei, mi tuang kaanv patmei tuang ngai lungc khou hei, hei tuang lat lungning ding hei ding lana, ding tip lana, aniu kapho damei sw khou twmei lat hei kariatlouna sei zimang khou thu luailoumei sw kan ni the. Ravguangc charynmei, Ravguangc Bumaengh rui na kachu haplou tu puni tho. Aniu rui na tingmik kathanc, suaihiam kathanc, kaganv gaymei ariu dat masan, Ravguangc Bumaengh khatni katuang Ravguangc tuang nzianmei riang tw rui na aniu tei karaklou tan tan puni tho. Jisu zanc khou rui. Amen. Bible siam pasuina paloumei aniu tuang deacon tei thuanc ku e. Kumna aniu tuang chamdinpouc rui na Khrista khou nthuihmei, thuakloumei, thuakloumei twmei bangc khou ravsuina meic guayna khang raclou bammei, kakhou ni, katuang tanduan khou ni, kakaikhun khou ni Ravguangc rui na mbuna lamluailoumei sw diu o. Tau mathangc ta kei tara khou presentation ganv nai the, tau hei laalou namei committee nunc tei rui na laalou ti tho, nangniw khang kaganv tiilou the. Duinamei tuang ganv hei laalou damei khou presentation hei kumna tii khang mpeyna naina bam the sei ni. Ai zanc hei paplou rey ni chamdanvna bam khang. Reymei khou Kinguamang Phaumei, Secretary, Central Committee, kaneimei khou Diguamang Panmei, Convener, Finance Committee, Kaingamang Kamei, Central Committee Member, Namzaenglungc Panmei, Convener, Music Team, Lungcganv Panmei, Convener, Sound and Engineering, Sound Engineer, Hungnanang Panmei, Convener, Hall, Khiuluwang Phaumei, Kola Convener, Ditatpou Panmei, Convener, History, Poudinrayang Phaumei, Convener, Catering, Namlasinang Panmei, Convener, Co-Convener, Catering, Namgalungc Gaengmei, Convener, Accommodation, Akaipou Panmei, Convener, Usher, Pouchamdinang Panmei, Convener, Water Supply, Pantithuanc Phaumei, Convener, Media, Hithuiyang Panmei, Convener, Transport, Rahoulungc Panmei, Convener, Light, Santhuiyang Pamei, Convener, Gate Committee, Lungsangailuk Gonmei, Convener, Reception Committee. Hei guay hei chamdanlou di khang huna tithaylou tuang the. Kumna reymei khou swna kaulou ni the, Kinguamang Phaumei, kamei rui ta guanglou the niu. Gift tei kumna tiilou pu o. Mi hei aniu Central Committee tuang Secretary the, kazanc rui na kaluai nsalou niw e, Kinguamang Phaumei. Mpeyna khat taanv ranvna talou pu the. Kaniw paan rui na aniu tuang ngai hei tau heikumhmei tuang thak khou ku towna bam tuang the. Kaneimei khou, Meipou Swmei, Diguamang Panmei, Convener, Finance Committee, ta guanglou pu o. Mathangc khou Kaingamang Kamei, chamdanlou bam khang thaylou e. Mi hei apou mei rui na ndauh liangmei swna aniu tuang committee khou finance tuang convener swna taanv ranvna taloumei pu the. Mathangc tei guanglou dat khang, za Kaingamang Kamei, Central Committee tuang member the, hei ru khou rui na, kamei rui na aniu tau daihmei hylou bammei tei, tau guang dingna bammei pu rui hylou tuang the. Meic ganv sa rui thu, tazuakmei de tw twna lwmmei ni sa nai the. Thu aniu ruangmei the. Karapou khat khou salou twna lwm zuat bam ni nai the. Kumna mathangc khou Namzaenglungc Panmei, ta guanglou pu o, music team tuang convener, aniu khang lu gaymei, swanna lu zaylouna bam pu the. Kaniw paan khou rui lu swan gayna aniu tuang hall hei tiilumclouna bam tuang the. Mathangc khou Lungcganv Panmei, khwan gaymei, aniu tuang speaker sa pey bi ganv khou meic guayna chu nuh khang kasiamhlouna bammei tuang convener the, kata ni guanglou diu khang tithay the. Mathangc khou Hungnanang Panmei, hall convener, aniu tuang hall kasiamhmei ganv khou convener swna taanchuina taloumei pu the. Tau ta guangmei rui na Lungcganv Panmei, mipu paan khou rui tau kauna bammei khwan ni chuna bam tuang the. Kumna pari gaymei, chu gay pi dat, king gaymei, meic nuh kuanc khou gay pi dat khou tiiloumei tei mipu tw the. Mathangc khou padingna bammei hei aniu dungcna bammei tuang hall hei kamei rui kasiamhlou tuang the. Katuang leadership bangc khou taanchuina talou twna dungc gay dungc bam tuang the. Mathangc khou Khiuluwang Phaumei, Kola, Committee of Local Arrangement, ta guanglou pu o. Kaniw rui na arrange swsuina swlou bam tina, ngai zu zuna bam tuang the, aniu hei ramh guayna khou, watmei, guang tang makmei kaguay tei kaniw ruina taanc thuilou bam tuang the. Khiuluwang Phaomei, Kola tuang convener. Mathangc khou Ditatpou Panmei. Hei ruina aniu tuang history department kalan ni, aniu tuang ruanri dincloumeipu ti the, mei ruina history hei post release sw puni the, hei tei kichuina hi panimeipu the. Poudinrayang Phaomei, convener catering. Aniu khang napganv tu gaymei suanglouna bammeipu, nthuan ni love feast khang chapchana arrange swna bammeipu the. Ta pagumpu mipu thu katumna tu ni the. Nzaengmei za tum ti thu kamei hei na mak ge. Gari khang suang taran tuang de. Kum tina tu zangmei ni kaganv chana titulou ding e. Mathangc khou Namla Sinang Panmei, co-convener catering. Kamei katumna twna, thau tang ngam makmei guay ta zay bampu tei guang nam the. Hei mathangc khou bammeipu ruina, katuang supporter swna chapchana kathei dingna taanc bam tuang the, kum twna aniu Luangchaeng thangc kaimei guay tu gay the, tu gay the ngang dat ra bam tei mipu nai pan the. Kaina thunc ku ding the, napganv suang suina suangclou bammei khang ta. Mathangc khou Namgalung Gangmei, convener accommodation. Aniu him nunc guangmei ganv khou, ipsi zip gay thay mak khe kummei tiki kasiamhlouna bammei tei, tau ta guangmeipu ruina, chaengzaylouna kasiamhlouna bam tuang the, maansei, hei zumei khang, zip nuh khang kasiamhlouna bammei tei kaniw paan the, kaniw tu thunc kum da tuang the. Mathangc khou Akaipou Panmei, convener usher, aniu khang kage naimei si gay zauclouna bammei tuang, department tuang, convener hei ta guang bammei hei. Mpeyna kha strict swmeipu the, ramh cha makmei guay ta thu kumna sw kei bam de twmeipu the. Thouna gayna talouna bammei paan khou rui aniu hall khou dungc zu zuna bam tuang the. Mathangc khou Poucham Dinang Panmei, water supply tuang convener. Aniu maansei hei zumei guang bam sini, aniu kailuangc khou hei dui guang raumei bam sini, dui guang gaymei nunc khang suang sin gayna sin zu zuna bammei hei, ntau ta guangpu paan khou the. Bu khat hu them twna, dui zuna kachwn thempu the a. Zipsung mei zip ta ngam khou dui zuna kachwn bammei di the. Meina thunc ku ding the, kaniw rui arrangement swlou twna gayna bam tuang the. Mathangc khou Pantithuan Phaomei, media tuang convener. Aniu khang media khou kage naimei, talouna bammei, lialouna bammei kaguay hei ntau ta guangpu khou rui the. Hui dungcna bammei ni the, dungc makmei ni the, howtowna bammei hei ntau ta guangpu paan khou rui the twmei tei salou tuang the. Mathangc khou Hithuiyang Panmei, convener transport. Tapat ta guay khang kage naimei kaguay khou phungclouna bammei, talouna bammei, media, transport department tuang convener tei ni ta guanglou pu o. Ta ta guangpu hei gari tuang za twm khou thu kamei number one ni the ram khou. Kumna kamei ruina kage naimei, tat tina gay nimei, guang tina gay nimei tuang guay hei arrange louna tana bam tuang the. Mathangc khou Rahoulungc Panmei, convener light. Aniu khang gaanhmei twmei tiiloumei tuang department tuang convener, za Rahoulungc Panmei, kamei ni guanglou pu o. Aniu tuang hall khou, aniu tuang kailuangc khou, chaengluang kaguay gaanhna bammei hei kaguay hei, mei rui talou twna, gaalou twna, aniu khat khat lwn howna bam tuang the. Mathangc khou Santhuiyang Pamei, convener gate committee. Aniu karu thangc kailuangc taguan ni khou gate akhat kasiamhlouna bammei tei, ntau taguan nimeipu, nganv gaymeipu khat guang bam the. Heipu ruina kasiamh chuyna kasiamhlou tuang the. Kamei ni nganv gay lamei thu gate ni kasiamh chuyna kasiamhlou tuang ning the. Idea gayna kasiamh chuyna kasiamhlou tuang the kamei ruina. Kata ni thunc ku ding the, mi tuang gate tei saeng zaeng gayna nai bam puni the twmei tei thunc kum le kazauh salou tuang the. Khamhchuimei khatni Gaychuimei, convener reception committee tuang, Lungsan Gay Luke Gonmei, tini ta guanglou pu o. Reception committee khou aniu ta ginriulouna kage naimei, se saeng hina, gaymei tuang latlu sa swalouna bammei tuang reception committee tuang convener the. Hei lang the, gift swna tiipatlou nimei hei khui rui luailou ni the, kumna announcement kadang a khat tiilou dat ni the. Aniu gari hei sin gay pi zaeng khou ruina, Kola Local Arrangement Committee ruina, khatni usher nunc ruina, mi tuang kailuangc boat khou hei gari kulou mak khang twna, khem ranv si sina bam za the kummei tiki, khem ngam mak khana sam ku ngam kan the twna kum sa the, kum twna, mpeyna kha congested swmei, sinmei mei, aniu khang nungai chang makmei nai the, convenience sw makmei nai the, hei zaeng khou ruina, nthuan thu, aniu maansei ni gay puni the, khamhliangmei timei pi zaeng khou ruina, nzianlou nana, aram Kahuluang tuang ground thangc tei, gari sinmei kaguay tei ganlou nina the twmei tei kaluaina tithaylou tuang the, piulou na ro twna salou tho twna sa the, nzianlouna gari sinmei guay tei, maansei khou drop swlou sini, nzianlouna gari tei than ni patlou dat nina the twmei tei, piulou pu diu khang request sw tuang the. Mi tuang ngai tuang committee tuang duty ramh makmei kaguay hei thu, nzianlou nana Kahuluang tuang ground khou tei gari tei park swlouna pu o. Mi tuang dak hei aniu ning du hak bam twna de, kilometer khat tang mak ge, meter phay chakiu daw thu e, hei dak na thu aniu ni phay thu talou kho twmei tei salou tuang the. Kumna T-shirt zuanna bam tini kaluaina laalou o tw sana bam e, T-shirt tei aniu tuang logo print swna bam e, ta dat sini, Passover khou ngailou e twmei tei nu lian ta bam khang laalou o twmei tei salouna bam e, calendar tini saekc naina bam di e twna sa e, thuk dina alu nunc aniu kai ta dat ganv khou, Ramsengdai Namzuan Passover tuang calendar the twna phungc talou pu o twmei tei, guangnianmei khang thu laatow ni tramh khe, phungc ta nimei lungning pat bam guay mak guay tei, zaeng khou rui, laa zaimeina laalou diu khang calendar tei tithay tuang the. Asei aniu offering lan khou tei, tau tuang service khou offering lan khou tei, nzianmei kaguay rui tii patlouna bammei tuang syan tei, 51,580, sing rinu na khat, phay panguh rik tachat hei tii guanglou the. Kalanv tuang offering box khou loumei tei ruina 62,600, sing rik charuk na kanei na phay charuk hei kumna tii guanglou the. Lungning daina, baanv daina tii patlouna bam guay tei thuanc kumei da tuang the. Kumna alu nunc gift laatow makmei hei saekc nai di e twna kumna sa e. Gift hei phay panguh daw thu tii pat kan the, kummei tiki laatow tang makmei saekc nai e twna sa the, aniu mi kaguay khang tei nthuan hei tii patlou dat puni. Kumna gift tei laatow makmei kaguay khang tiilou puni, laa chuyna laalou o, laa mak nga talou dat pu rio. Kummei tiki laa tangmei thu laalou dat pu rio twna salou tuang the. Kumna lu hei sei thu swan chuyna swlou kho. Nthuan hei tuang khamhmei tingmei pi zaeng khou ruina aniu lu swan ni sini kaganvmei bam nuh e, hei zaeng khou rui lu swan chuyna swlou kho. Lu swanna bammei ganv khou tei lu swan kahaw thau nimei tuang opening khang swna Kahuluang Women Society rui lam gaymei lialou puni. Hei tang de khou bam gay zaeng Women Society ruina ni gaymei items khat lialou puni twmei tei salou tuang the. Kumna khamhchuimei khou, alu nunc guang twna alu ganv nunc, nduang guang chuyna nduang guang lana bammei guay puni kaluaina thuanc ku the. Ngai chuyna ngai bam khou, lu ni swan chuyna swan khou, rammei lu guay ta ningkung rama kadanlouna, nzianlouna bammei khang ta thuanc ku e twmei khamh ni salou tuang the, thuanc ku the. Thuanc ku the, Chairman. Tau thu mathang ta kei dat ra khou, piangmei tuang ganv kei the, piang pan khou lu swlou khang, kakhou ai nthuih the, hymdaih lu, phatthum, suina padeih, lu zaymei na tei, kumna tawangna tei gayna the, mi lu hei swan tang kei the, kalum, mi dam tei, meic guayna kalum cham gay khang, thamei thana kadam khat kanei tei, kum sa la tei kalum rui na aniu, luaimei ganv tei la puni the. Rui pani khou, meic guayna, huayney cham kho. Rey mak khou thu aniu khang, mi tuang duan tin thuilou. Hello. Kumna aniu khang pani gaymei, mi tuang speaker khou rui na, raplou kamei khou tei. Kamei kamei rui na tawmei, lungding kathan, khatni. Hello. Aniu lungc guang nimei tuang duan khang, kakhang, kapumc khang, kakaikhun khang, kage nai guay khang kalum khou. Kumna mi tuang duan hei luai khwan sini, kusuan sam kaganv nai e, choreography ni, KBC ni nai e, BBC ni nai bam e, baihbaih tuang item ni nai e, mi tuang duan guay tei guayna, kalum cham khou. Kumna sei gayna gaylou mak khou. Nthuan tuang khatni khasuang karanmei, kaipouc Ravguangc tuang bumaengh patikna aniu khou bam chamlouna, neihlamei tuang program sw bam khang aniu buna huayneylou khou. Kum kani thei, ravsuai linloumei tei, Tagopou Kamei, Assistant Pastor, CNCC, kamei rui laalou puni. Kamei rui na khamhmei tuang lam gay khou tei, aniu tuang duan guay kei khwan sini, mathangc suan cham nimei tuang ravsuai ni kamei rui na, lan tanmei tuang swnzanna kamei rui na kalumlou mbu puni. Sapa kamei mung guay katei mei guayna kalum khou kamei amen tei, Tagopou Kamei, Assistant Pastor, CNCC, mei guay laalou puni. Kalum khou. Nzianmei rui padikna bammei aniu Pu tingkauh thangc bammei Ravguangc, nang rui sei tuang tingmik kakhou ni, aniu Ravguangc nang ta thuanc kuna, khatni aniu khang rui nang ruina aniu tuang panty, tatmei tuang kaganv kaguay khou tei, nang ruina zay kai palou the twna, nang ta thuanc kuna sei, aniu kanv patmei tuang khum ngai hei ta kaina bam the. Asei tuang tingmik kakhou ni Ravguangc nang ruina nkhavlou, nzianlou, kadanloumei paan khou ruina, aniu tuang tanduan guay hei nthuihna singkhiuna zay suakloumei khang tei, Poubauhmei Ravguangc tidaina thuanc ku the. Nang tuang Bible akaeng gaymei aniu tuang speaker khou ruina, Khrista khou tuakloumei nthuihmei panty twmei tuang latpy bangc khou, kamei rui madianna dinchina dinclou the, mi khang tei thuanc ku the. Aniu swlou thayloumei kaguayna tuang panty khou, aniu Khrista khou nthuihna lungcna bam khatni ringhpouc nang rui tingsaengzaeng aniu guay tuang lungning machun kaguay tei nang ruina tina ningtow tan talou pudi khou ni, ringhpouc nang khou huayney the. Heikumna mi tuang program duan lungc khou zaylouna bammei, nang tuang Bible akaeng gaymei racloumei, akhatni lu gaymei, lat gaymei, katiuloumei, azuh kaguay tei Ravguangc nang ruina singkhiuna zay suakloumei khang tei ni thuanc kumei tuang the. Hei ni Ravguangc, asei mi tuang khum ngai khang guay twna laklouna, talouna, ryanralouna, talouna bammei kaguay tei di suaihiam sing phu lana, kaniw khang kage naimei azuh kaguay tei lat gay lu gay saloumei, khatni puatsei azuh tiiloumei, heikum kaguay khou tei ni Ravguangc nang ruina suaihiam gayna tiilou tho twna kuayneymei tuang the. Kumna mi tuang tanduan thu luailou the. Kummei tiki aniu mathangc khou takei demei tuang thukmei naina bam e. Lu rui, lat rui, kage naimei kaguay nang ta thuanc kuna, takei dat nimei tuang duan guayna khou ni, ringhpouc nang ruina kazauhlouna, aniu maansei guayna tuang chwn lungning kaguay tei lungning kaikham tiilan palouna, khatni neihla zaeng gaymei tuang chwn tiilouna, Ravguangc nang ta thuanc kuna nang hym tei tiidaina bam khang, ringhpouc mi tuang program duan guayna khou ni nang nina tan swlou tho twna kuayneymei tuang the. Thuanc ku the Ringhpouc, asei tuang tingmik kak hei guangloumei kaguay rui na, nang ta thuanc kumei tuang ravsuai swna, nang zanc paan pat lana, pibum kai kariuna, huayneyna bammei tuang ravsuai guayna khou tei, Ringhpouc nang rui na suaihiam gayna tiilou tho twna, Jisu zanc khou kalum nei the. Amen. Hello, hello. Hello, hello, hello. Thuanc ku e, Women Society guay ruina kaniw phay ban gaymei tiiloumei Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc hym khang kaniw pumtan pana lamlu gaymei lamloumei, Zaucloumei maansei kathuicna khou, Ravguangc tuang suaihiam chamrap ramna naimei sw kandiu o twna thengza tei ruina salou ni the. Mathangc khou, nai bam dat the, Women Society Bamgayzaeng Baptist Church, kaniw ruina mi tuang ganv hei guanglalou nuh the. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In the darkest nights, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Hello, hello. Thuanc ku e, Bamgayzaeng Women Society ruina, lamlu gaymei, kaluaina lialou datmei khang ta, meic guayna bandaina, hiulou dat guay khou. Kumna tau thu mathangc khou swna aniu ta kai dat puni the, luzam suanmei tuang ganv hei kailouna bammei the. Mi kumna suanna bammei ganv khou kage nai thei, kumna kadak kadak khou fill up swna bam puni. Lupi dingmei nunc tei, nangniw rui na lu hei pazaylou dat pu tho twmei thengza tei rui tithaylou dat tuang the. Hello. Meic guayna suan suina sa run khou, kasu bang kabam gaymei khou twm ta suan khou. Kasu bang kabam gaymei khou, kanzauhmei guay bam tei puni. 124. Tingsaeng ringmei lapui ganv khou tei, kaniw tei neihla bam puni. Lung puni, lungsuang puni the. Lung puni, lungsuang puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Kahu khou space na gay e, meic guayna. Lamlou nuh meic guayna pana lamlou e pu. Alu guay ta. Kasu bang kabam gaymei khou. Kasu bang kabam gaymei khou. Kasu bang kabam gaymei khou. Kapmei ryanramei nai lak the. Kapmei ryanramei nai lak khe. Tei mak khe. Mei le thiampui ri. Tei mak khe. Hei ram namdai gaymei khou tei. Hei ram namdai gay gay khou tei. Lung puni, lungsuang puni the. Lung puni, lungsuang puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaeng zaeng neihla bam puni the. Neihla bam puni the. Kasu bang kabam gaymei khou. Kabam gaymei khou. Kasu bang kabam gaymei khou. Kasu bang kabam gaymei. Ryanriumei nai lak khe. Duiloumei guay. Dui khun khou tei loumei guay. Phuanmei suan phuan ni. Phuanmei khang e phuan ni. Lung puni, lungsuang puni the. Lung puni, lungsuang puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaeng zaeng neihla bam puni the. Tingsaeng neihla bam puni the. Kasu bang kabam gaymei khou. Kabam gaymei khou. Kasu bang kabam gaymei khou. Kasu bang kam. Lay naplou gay nu e, mi nunc thei khou. Kandi. Ramei khang la. Tingkauh rangkat gay khou Jisu le. Rangkat gay khou Jisu le. Kau ra. Kau na ru ta. Ni lungsuang puni the. Lungsuang puni. Poubauhmei ta thuanna. Ni the. Kasu bang kabam gaymei khou. Kabam gaymei khou. Kaniw sa e, tingpuk paeng thang 221, peynaina nsuina khang. Kaniw sa e, tingpuk paeng gaymei na. Mei khe tu. Guang guang dat lak khe twna dinclou e. Guang guang dat lak khe twna dinclou e. He muang guang makmei ram kiu. He muang guang makmei ram kiu. Muang zingmei guay makpui ram khou tei. Muang zingmei guay makpui ram khou tei. Tingkhuan zing makpui ram e twna dinclou e. Makpui ram e twna dinclou e. Muang guang dat lak khe twna dinclou e. Muang guang dat lak khe twna dinclou e. Champa nunc tat kanmei kailam tei kaniw dinc. Nunc tat kanmei lam tei kaniw dinc. Tu kanmei kailuang lam tei dinclou e. Tu kanmei kailuang lam tei dinclou e. Khoutei panty tingbang tang patpui nai. Arim nam gaymei pundui pun kailou. He muang guang makmei ram kiu. Muang zingmei guay mak. Tana le ta ngam bammei kaguay na khui kahu khou step na gay e, guang a ding a le. Nu suan sam khou. Na pang pey na na guay tei. Ta ngam bammei guay na mi hu khou guang dinglou na guay. Guang guang dat lak khe twna dinclou e. Nzianpui ram ningtan mak ge, rescue. Gari number MNO. Nzianpui ram ningtan mak ge, 6LV1800. Mi gari hei nzianlouna sizing swlou o. Ningtan mak ge. Number MNO 6LV1800. Zauzian gay kama khou thaklou bam tei nzianlouna sizing swlou di khang kaluai kaluaina tithaylou tuang e. MNO 6LV1800. Kapmei rian tha mei mani the. Tingkauh kaidai thu ai lungpui bam. E. Tingkauh kaidai. Hello. Mobile phone, lost and found. Lost and found, mobile phone akhat khuay teilouna bam e. Kakaipouc ruina guang claim lou di nuh e. Announcing booth khou guang laalou di nuh e. Mister Namkhiawangpu, Namsuanglong nang ta, nang kai khou ngam o twna, main camp rui kiana bam e. Mister Namsuanglong, Namkhiawangpu tei, zialouna nang kai khou ngam o, main camp rui kiana bam e. gay e. Mathangc khou suan da khou, Ai Thauna Apu Daeng Theng, 61. 61. Ai Thauna Apu Daeng Theng, G. Ai Thauna Apu Daeng Theng ta, tat kani the. Katina kaumei khat tu khou. Apu kai khou tei sialan naimei guay tei. Kai khou tei sialan naimei guay tei mu. Ryanra ryanriumei guay khang e. Mei guay khang e. Apunsa ai nap tap ta rina thei ni cho. Apunsa ai nap tap ta rina thei ni cho. Mui sw khang ryanra tat tu cho. Guayna maan kan sini. Guayna maan kan sini. Karam gay tei, karam gay tei tuai ma. Ai rui lunghlaic ta ri thei. Ai rui lunghlaic ta ri thei. Gaymei la dat tu e. Mei la dat tu e. Apu kai khou tei sialan naimei guay. Apu kai khou tei sialan naimei guay. Ryanra ryanriumei guay khang e. Ai rui thei than lana Apu ta ning dat the. Lunghlaicna ai nai dat ni the. Guayna maan kan sini. Guayna maan kan sini. Karam gay tei tuai ma. Karam gay tei tuai ma. Ai rui lunghlaic ta ri thei. Ai rui lunghlaic ta ri thei. Gaymei la dat tu e. La dat tu e. Ai nkuay khou rui ryanra ryanriuna bam the. Rui ryanra ryanriuna bam the. Akhang bam tiilou dat ri thei. Kandih mun guang ari ta ai ning dat lak khe. Guang chuiloupui kandih dui e. Guayna maan kan sini. Karam gay tei tuai ma. Ai rui lunghlaic ta ri thei. Ai rui lunghlaic ta ri thei. Gaymei la dat tu e. Mei la dat tu e. Guang o, mansei nunc guang o. G, G. Number 59. 59. Guang o mansei.